emapidu on tuupärast tähtsa, et ta on kõige suurem võrokeisi kokkutulek, mis üldse koskil toimus ja ma ei tea ka ütegi paremat võimalust panda nii palju inemisi kõrraga võrokeelel midagi tegema. Selle, et paraku on niimoodi, et ega egapäevad see nelon ei pruugitud võrokiilt esiki mitte võro või põlva liina peal alati kuulda. Nii et see on võimalus, kui on kõrraga palju inemisi kõneles või laul võrokeelel. Mille on tähtsa luua laule või kirjutada sõnnu võrokeelsitele laulele, mis ka siia pidole tuleva? No ega kiil, mis on ellev, tolen keelend etas kõiki asju. Pahandatas latsiga näütus või etas tiidust vai kõneldas nalju. Millegi pärast on meie võrokeelega nii, et nalja tegemine on nagu varu moodun või arvataski, et oi võrokeel on nii naljakas, mul õhkvalt tule naar peale, kui võrokeelel kõnelema naatas. Aga tu ei ole ju keele ainukene nagu eesmärk või funktsioon, et ta kiilam ellav siis, kui timel tetas kõkke. Muuhulga on ka lautas rahvalaule, lautas ka koorilaule, lautas muudsat laulu, muusikat, nii et kõik tu on väga tähtsa. No nii, Silja, kõnele siis, kuis on see oma pidu sugu koorijuhi jaos nagu muutunud aastate joosul? Oma pidu on kaubamärk, nüüd juba kõik tiid, väh? Aa, oma pidu tule ja siis ma tule küll laulma, kui oma pidu tule. Et ta on meie hinda jaos tähtsa ja teede asi, et tule kuurega oman keelen laulda. Aga oma pidu tõisi jaos on ka märk, kõik tahtva tulla. Tahtva Tallinnast tulla Saaremaalt ja Läänemaalt tegelt poolt. Nad tiidva, et ta on väheke tõistmoodu pidu ja väikse kiksuga ka. Nagu mida sa näed, kuis see pidu on oma rahvale tähtis ja mille tuled ette? Ta on väga tähtis oma rahvale ja mu meelest on kõige suuremba puudutuse või saavagi koorilaulja. Siin on ma laulu, mida on väga hoolikalt valitu, mis on ma sõnumiga. Kon on hää mõtte, mii oma hinge ja süeme mõtte seeh ja tuu kõige suuremba ärtundmise tuus saava laulja. Mul on väga hää miil, et jagatas näid kavavihkid ka, et laulja kulleja saava ka aru, mida me laulame. Et tuu sisu on seal seen ja muidugi rõõm laulmisest egal laulupeol. Kontra, kui sul lät? Mulle tumbel hästi, ma ei või väga palju mulgata selle, et ma pead oma hellu hoitma, et ma pead tämpa edimist kõrda laulupidul laulma. Päris solistina õkvalt kõrraga. See aastane teema on mäng, et mis see tähendas su jaos, et võid laulda ka? Ei noh, mäng tähendas mu jaos enam vähem kõkke selle, et ma olen ju sõnnuga mängija egapäevatselt, küll tuun mõtlen, et kirjuta oma luulet ja tõlgi ka tõiste oma ja sport oma ju mängu, nuu mängu mulle ka väga miildus, kõnelema ta tuust, et vahel esimõnda mõnda malet või alijast või mõnda muud mängu mängi. Ja no, et ütleme siis ka, et ega hommu, kui nõsed sa sängust, nakkad mõtlema määnsestki mängust, elu võiks täusel kui trilli ja tralli, mängi või kulli või pilli või palli. Kule, aituma sulle! Aituma, hüva! Nii, Sirli, mis tunne sul on, et su oma laul on umal peol? No tunne on päkev ja sääne hää sääde on sinna manotettu ja väiga hää tunne on kullelda, et nii palju latsi kõrraga laulse ja ma oodi seda hetke, et seda kullelda, mis muudus hovelle tule, kui kõik kõrraga laulva. Nii, oleme siin kinni püüdnud noore, et kust koorist te olete? Kärgula kunna koorist. Ja kuis proovi oma veel anna? Väga hästi. Jah. Väga hää, väga hää. Küsime siit, või olla viil. Kas siin keele mõistit on? On üks. Nii, mis koorist olete? Liiso, me oleme kunna kuur oleme nüüd. Veel üks kunnakuur. Kus proovi oma lännu? Väga hästi. Väga hästi.
ilm, kuidas meeldi? Ilm on hää, hääd ei sata. Aga pelgeti ka, et ildampaa või olla tule vihma? Ei pelgeme midagi, ei. Mis proovi oma valanna? Ma proovi oma valainu väega tõiselt, aigu on vähe, ambitsioon on suur ja Leesalu Diana on nii hää juht, et ta on kõik iloste kokku säädnud. Nii, tere Mari, kõnele, kui sul lät? Oi, väga hästi, väga hästi. Hummogu tuli siia. Naksime õkva laulma, laulsime, lauls ulatas jää ja ilm tuli õkva nii hää, et... Mille su jaos on tähtsa laulda võro keelen ja kirjutada muusikat võro keelen? Tuu on mu jaos väga tähtsa, selle, et see on väga tähtsa osa mu hinde teedmisest ja olemisest. Ja edimetse plaadi peal edimene laul 15 aastaka tagasi oli võro keelen. Ja mujas on väga tähtsa, et siin umapidol ommaki kõik laulu oma võro keelen, et hoitas ja kantas võro kiilt edesi ja tultas kokku laulma võro keelen. Meelika ja Lee, et kuis teil proovi oma valannu? No proovi oma hästi lännu. Üts proovu meil oli eile õdagu, siis teime läbi kava ja tämpa nüüd nakas õkva tõne läbimäng, nii et siis on näta, kuis koorega ütlen kuunum. Lee, sa oled sääne noor tegija siin, et kas hirmus on ka natuke sääne suure rahvain esineda? Iks on. Närv on aati siin, noh, seis on. Aga noh, eks ma saa hakkama. Aga Meelika kõnele, mille on oluline uman keelen laul? No tolen mõtlen, et kiil üldse on oluline. Uma kiil on oluline, tuupärast, et tu väljendas sinu mõtlemist, et kui sul on mõtlemine, siis toda väljendad keele kaudu ja uman keelen kõnelemine tu väljendas oma mõtlemist ja laulu oma sama muudu, et on nagu üks maailma pilt, mis tule välja tollest keelest ja laulust ja kui su edi vanemp oma kõik siistkandist peri, siis see on ju loomulik, et sa tahad arvu saia näide maailmast, mille, kus nad on mõtelnud, kus nad on oma väljendanud hinnast, mis on neile tähtsa olnud, mis on olnud enne väärtuse, et siis tuu ongi tuu, mis on lauludesse nagu sisse jäänud uman keelen ja mille mitte siis teda laulda. No nii, jõudseme siia umapida telgimana ja küsime siis, mis te tiitis on? Müümiraamatid ja häts kraami süüki ja kõkke, mis sa võromal teta. Ja. Oma pido värki müümi. Aga kus teil lätt? Algus on hää. Pärän lätt veel parempas. Siin tule palju rahva rõivit. Mis sa arvad, mäne pilt siia tule ja mitme erineva kotusse rahva riide siia võiva tulla? No kui arvestan, et üle Eesti tule rahvast, no siis tu, no 200 erinevat vast ei tule. Aga ma pakuen mänegi 50-60 erinevat kihkunda või küll siin näta olla, aga ka müdagu. Nii, kuidas proovi oma lännu? Proovi oma lännu väga edukalt. Aga kas liiga palju ei ole neid proove või on liiga vähe just? Ei palju, ei ole. Vahepeal tundus, et võisi viil olla, aga saami hakkama. Meil on väga hää juhendaja ja tule hää pido. Mis on kõige rassem tämpä tantsija jaos? Tantsija jaos ongi ilm kõige rassem. Prooviaeg oli väga kuum ja kui nüüd sadama nakas, siis mis rõiva saava likas, mäest võimi alla viirda. Ega muud ei oleki. Tantsmine tuule täste. Mehe, kuis lätt? Umba hästi. Ilma millas see pidu on võda, kui tuleman. Ole ei hätta midagi. Mille on teie arust tähtsa see uman keelen laulmine? Ta on miks joo, ütleme siis kodono kiil on mul latsas peale. Tolle pärast ongi. No mõtle, kui kahjo, kui see kiil päris unustuse hõlma vaus, et
et tuupärast tule selle keelen kõnelda ja laulda ja kõike muud vigurisid ette. Insikurmun on täna 4000 lauljat, no sest ta on midagi tõist muudu, mida pead hoitma. Kui mitut tekki piirti, läksime mitut sillet, kui mitmel puudse pakutas, kus kandem kiimis... Nüüd siin on nõokoor tulnu miimana ja küsime siis, et kus proovi oma valännu muidu? Proovi oma valännu kangesti kippast. Sellepärast, et me laulame ka Tartu laulupidul ja siis on ta repertuaari väga palju. Aga kas meil on sääne laul ka, mis heretas? Teeme tule, aga tule sellepärast, et ma täna juhi ka tuud laulusin, et siis nad laulavad uue ära. Aga teeme esimese salmi, Õnne. Teeme. Tule ja... Tule sina tuule, tule aga tuule, mina aga makkan siia paha päel. Tule sina tuule, tule aga tuule, mina aga makkan siia paha päel. Tule siis kui kõik juba makkas ja pini oma küla vahel vaagats. Ase on mul lugimad kurra kätta, nedelil peremis vulkaanet. Nii oleme siia meditsiinitelgi ette tulnu ja küsus siis niimoodi, et mis murriga kõige rohkem siia telgi alla on tultu? No kõige rohkem on, miks neid kokku sadamised on olnud lava peal ja siin muidu platsi peal ja noh, mõnisentene päevalukene on ka olnud meil. Aga kuis muidu pido tundus, kui te siit kõrvalt kulleti? Pido on miks hää? Et rahvas on rõõmon ja kõik on hää. Ja see on see hää humoorika laulu oma mõne ja noh, nagu üks oma pido peatiks olema. Mida sa tämpetselt pidolt ootad? No ma ooda mitut asja, ma ooda tegelikult elamust, ega mõtlen, ma ooda lavastuselamust, ma ooda muusikaelamust, ma ooda ka säänest üttekuulumistunde elamust. Ma ooda huvitavat lavastust, ma ei tea, mis tulema nakkas, ma tea kõiki neid laule pääst ja igat takti ja igat nuuti, aga mis sinna ümbre pantas, mida tegev tantsija, näütleja, mis kõik lavastaja, kui muud on tuud mänguvärki mõtelnud, tuu on väga põnnev. No, et iks rahvast ja jakkusi sinna simmani jakko ka viil ja iks saasi kõrraliku simmani ja saan see vinge pido maha pidada. No, tuu, mida ma isiklikult ooda või looda, tuu on niigu nii seal juba oleman, et tuu hää rahvas on juba seal platsi peal. Et... Ma ooda, et kõik saava siit siin täga ütte laulu, võrokeelse laulu, ütlen. No kõige rohkem muidugi ooda ummi laule, selle, et ma olen nime hoitnud sood, et kooride esituse on tegelikult inembus laule on mul kuulmalda, nii et tävast nagu vahtsest edimest, nagu edimest kõrda kuule, säädeid ma olen küll kullenud, aga jah, et uudagi sood, et sa istu publikun, kaia toda tervikut, toda illo ja siis kuis mu hindelaulu kõlase. Ma ooda, et kõik sujus ja olas viil parem kui prooviden ja et saas naljaga. Ma ooda, et vihma ei nakka saada, et saas nagu pido ära pitta niimoodi. Ja ei, ma ooda toda, et inimese saava rõõmustada ja saava oman keelel laulda ja kuun olla ja too umgi nagu kõige tähtsab, ma arva, peoman, et sa saad nagu olla ummiga ütten kuun, et sul oma kõik, see on see su inimese nii-öelda, on ütte lava peal ja ütte platsi peal ja too, et on kõik ütten keelen, ka nii-öelda võro keelen, et on väga uhke tunne. Kui taivahe kaia, siis hetkel, et peo ajal ei satassi. Muidu tuleb väga ilus pido ja... Ma ei latsaga kõnelema, ma ees kuulnudki küsimust. Et mida tämpad seal pidolt oodat? Uma pido. Nii, siia on tulnud edimetse uma peo külelitse, et mille te siia peole tulite? No me oleme esivõrokese. Nii et iks tahame oma kultuuri kaia ja näta. Ja tuu on ju nii tähtsa sündmus, nii hulga aigu ole ei olnud ja nüüd ummetagi sai jäl tulla. Et... Jah, täpselt. Ja mida ti tämpet selt pidolt oodati? No ma arvan, et see on hästi meeleolukat ja toredat olemist. Ja hääd üteh olemise tunnet. Ja kõrraliku showd. Te olete tulnud siia uma pidokaema, et mille te tulite?
No jummal, see on üks 4 aastat või 5 aastat oodat, et kuna jält tule, nii et, et see on üks võrokes jaos kõige tähtsam pido. Sa oled ka tulnud siia see tuma pido kullema, et mille sa tulid? A ma olen varan kõrra kõike esikennu laulma ka siin. Ta on edimene kõrg, kui esie laula. Et ma olen võrokiilne inimene ja ta on nagu sõne võrokiilsetele inimestele ütlesene, et väga oluline verstapost on see pido pidamine. Võin ju ega aasta olla, kui ma saa aru, et ega aasta ei jõvatud, et ega aasta ei tule ka nii palju neid vahtsid laule peal. Nii et nii ta on ja ütlen, ja ka, et kui palju inimesi on kokku võrokeelsed inimesi sõel, et väga lämmes. No mul on muidugi tuuga tähtis, et mul kats latsakest, nüüd see on 4 aastane, täna 6 aastane, et nüüd ma ka siin laulma nõkva. Nii et ma kaegi kosnasin praegu oma ja no ma oodad oda, mis alati on oodatud, aga tuu emotsioon on sääne, mis iks and väga palju mano, et start ilosele suvel. Kuis pido miildusid? Väga miildu. Väga illas pido. Kõik laulu olivad õttava ja ha. Tere tahas küsida, et kuis pido miildusid? Väiga miildus, tore pidol. Väiga illusel käia ja väiga ilosa sõna oli va lauludel. Kuid on võtsa hiides olnu, mõtli tuukõrd kurval meelel. Kände hosse vaien haupis, tõse sõnad nüüd mu meelen. Vasse puuma taha panna, ümbrehema ja kasuma. Ja siis sirgu jälkis saava, kui ja ladun hõisata. Kui sulle pidom meeldusi? Umbale hää olla, pole varumb, ütlen päeval nii palju võrokiil pruuknu. Väga tore, väga tore, aitama sulle. Sääl oma rüügan nii kui saasi, sääl oma vettel viilid saasi. Maas kuule, maas näe, maal hirmsa vihane. Kus pidu on meeldusi? Pidu on väga väkev ja ta on see väga vägevele Võrumaal väkemanu. Ja umbale illes. Kas olite lihtsalt kulleja või laulsite ka? Me lärmasime kõik laulu ütle, mida tiitsime. Selge, aituma teile! Pido oliks nii hea, et kõik see on lavastus ja laulu kokku, et no ma ei tea, latt on nii üles saetud, et ma ei tea, kus tood järgmine kord enam ületada saa. Et kõige parem pido? Ma ütlen ausalt mujaos küll. Kas just see on laulu osa või pigem lavastus? Ei ta kõik ta värk kokku, ütleme niimoodi, et oli nii hea stervikus säätu ja ütleme, et lavastus tõik on see laulule nii palju mano, et nagu üks täiend teist, et tuli väga super. Kus pido oled? No täiesti suurepäraselt, mul on väga õnnelik. Kõik, mis me plaanisime, kõik tuli välja ja hästi tore oli. Lihtsalt suurepäraliselt, et no sääne praegu nii rasse kõnelda, et lihtsalt süve ja hing värises ja rõõmust ja rükkas ja ei mõistagi kõike häid sõnnu ütelda siin õkvalt pärele. Illas pido oli ja ilmul hääs tolma väga ja kuumes ole. Aga jah, väga tore, et sääne pido oli ja loodame, et kunagi tule see ka vahtsele.
Põrama, kõige ilusam sa, sinu kitana egal pool olen. Sülge ööpikku hor, korge munale torn, minu teetes minne ja tulen. Sülge ööpikku hor, korge munale torn, minu teetes minne ja tulen. Põrama, põrama, kõige ilusam sa, sinu kitana egal pool olen. Sükä höövikku hor, korge munamäe torn, minna teretäs minne ja tulle. Sükä höövikku hor, korge munamäe torn, minna teretäs minne ja tulle.